Noswaith dda, a chroeso i bodlediad hwyrol weddi Eglwys Dewi Sant ar y bymthegfed Sul wedi'r Drindod. Mae Duw yn llon pob lle, presennol yn mhob man, y nesaf yw efe o bawb at enaid gwan, wrth law o hyd i wrando cri, Neshau at Dduw sydd dda i mi. Yr arglwydd sydd yr un er maint boll derfysg byd, er anwadalwch dyn yr un yw ef o hyd. Y graig ni syf lymerwr llu, neshau at Dduw sydd dda i mi. Yr holl gyfoethog Dduw ei olud ni leiha, Diwalla popeth byw o hyd a'i wallus dda, Un dafn o'i fôr sy'n fôr i ni, Neshau at Dduw sy'n dda i mi. Gras a thangnefedd i chwi oddi wrth Dduw ein Tad, a'r Arglwydd Iesu Grist. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaeni nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brosiau'n cynorthwyo, Arglwydd brysur ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. ngwefusau a draeth a ddoliant, pan fysgech i mi dy feddfau, fy nhafod a ddatgan dy air, oherwydd dy holl orchmynion sydd gyfiawnder. Bydded dy law i'm cynorthwyo, oherwydd dy orchmynion di a ddewisais. Hiraethais o Arglwydd am dy iachawdwriaeth, a'th gyfraith yw fy hyfrydwch. Bydded byw fy enaid fel y ffolion o di, a chynorthwyed y farnedigaethau di. Cyfeiliornais fel dafad wedi colli, cais dy was oblegid nid anghofiais dy orchmynion. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Y darlleniad o lyfr Eseia, pennod 45, yn dechrau ar y nawfed adnod. Gwae'r hwn sy'n ymryson a'i luniwr, darn o lestr yn erbyn y crochenydd. A ddywed y clai wrth ei luniwr, Beth wnei di? Neu, Nid oes graen ar dy waith? Gwae'r hwn sy'n dweud wrth dad, Beth genhedlu di? Neu wrth y wraig, Ar beth yr esgori? Fel hyn y dywed yr Arglwydd, Sanct Israel a'i luniwr. A ydych yn fy holi i am fy mhlant, ac yn gorchymyn i mi am waith fy nwylo? Myfi a wnaeth y ddaear, a chreu dyn arni. Fy llaw i a estynnodd y nefoedd, a threfnu ei holl lu. Myfi a gododd Cyrus i fuddugoliaeth, ac unioni ei holl lwybrau. Ef fydd yn codi fy ninas, ac yn gollwng fy nghaethion yn rhydd, ond nid am bris, nac am wobr, medd Arglwydd y Lluoedd. Dyma a ddywed yr Arglwydd. Bydd llafurwyr yr Aifft, masnachwyr Ethiopia a'r Sabeaid tal yn croesi atat ac yn eiddo i ti. Dônt ar dy ôl mewn cadwyni. Ymgrymant i ti a chyffesu. Yn sicr y mae Duw yn eich plith, ac nid oes neb ond ef yn Dduw. Yn wir, Duw cuddiedig wyt ti, Dduw Israel, y Gwaredydd. Cywilyddir a gwaradwyddir hwy i gyd, a'r seiri delwau oll yn waradwydd. Ond gwaredir Israel gan yr Arglwydd, a gwaredigaeth dragwyddol. Ni'ch cywilyddir ac ni'ch gwaradwyddir byth bythoedd. Daw'r ail ddarlleniad o'r bedwaredd bennod ar ddeg o lyfr Datguddiad. Edrychais, ac wele'r oen yn sefyll ar fynydd Seion, a chydag ef 144 o filoedd. Clywais lais o'r nef, fel sŵn llawer o ddyfroedd ac fel sŵn taran fawr. Yr oedd y llais a glywais fel sain telynorion yn canu eu telynau. Yr oeddent yn canu cân newydd ger bron yr orsedd a cherbron y pedwar creadur byw a'r henuried. Ni allai neb ddysgu'r gân ond y 144 o filoedd, y rhai oedd wedi eu prynu'n rhydd oddi ar y ddaear. Dyma'r rhai sydd heb eu halogi eu hunain â merched, oherwydd diwair ydynt. Dyma'r rhai sydd yn dilyn yr oen i ble bynnag yr â. Prynwyd hwy'n rhydd o blith dynion, yn flaenffrwyth i Dduw ac i'r oen. Ni chafwyd celwydd o'i gene, y maent yn ddi-fai. Yma terfyn yr ail lith. Yr awr hon Arglwydd y gollyngi dy was, mewn tangnefedd yn ôl dy air. Canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a baratoais ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda th'ysbryd dithau, gweddïwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd drugarha wrthym. Ein Tad, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddauwn ninnau'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a roi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Holl gyfoethog a thrugarocaf Dduw, erfyniwn arnat o'th haul ddaioni ein cadw rhag pob peth andryga, fel a ninnau'n barod yn enaid a chorff, y gallwn gyflawni'n llawen yr hyn yr wyt ti yn ei ewyllysio, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boeni, gan i fuddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch atolygwn i ti o Arglwydd, ac o'th fawr drugaredd amddiffyn ni rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Parhawn yn ein gweddïau at ein Tad nefol, gan weddïo trwy enw ein Harglwydd Iesu ac yn nerth yr Ysbryd Glân. Arglwydd Dduw, ti yn unig yw ein gobaith, ein tŵr a'n cadernid, fel mae'r lleuad yn adlewyrchu ar wyneb y dyfroedd duon, fel mae'r ysbryd yn ymsymud uwchben y dyfroedd, fel mae'r hedyn bach angen tywyllwch i egino, fel mae'r awr dywyllaf yn ymddangos cyn i'r wawr dorri, fel mae bywyd newydd yn tyfu yn y groth. Bydded i oleuni Duw lewyrchu arnom ni tra rydym yn disgwyl mewn gobaith am i'r goleuni lewyrchu ganol tywyllwch ein pryder a'n hansicrwydd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gweddïwn dros yr eglwys, gan gofio'n arbennig heno, waith Eglwys Dewi Sant yng nghanol y ddinas. Gweddïwn dros ein cyd blwyfolion, dros bawb sy'n hunan ynysu, dros bawb sy'n byw o dan gyfyngiadau, dros ein teuluoedd, pobl ifanc a phlant. Gweddïwn am i'r Ysbryd Glân ein harwain ni yn ein gwaith i adeiladu ein bywyd fel cymuned, yn ein gweinidogaeth rithiol a hefyd yn ein gweinidogaeth wyneb yn wyneb, wrth i ni edrych i'r dyfodol a dysgu byw yn y normal newydd. Holl alluog a thragwyddol Dduw, sy'n llywodraethu pob peth yn y nef ac ar y ddaear, yn drugarog gwrando weddïau dy bobl, a dyro i blwy Dewi Sant, bob peth angenrheidiol i'w lles ysbrydol. Dyro ras i'r rhai sy'n gweinyddu dy sanctaidd air a sacramentau, nertha chydarnha'r ffyddloniaid, amddiffyn a chyfarwyddo'r plant, diddana chymorth y cleifion, deffro'r difraw, achub y syrthiedig, adfer yr edifeiriol, symud ymaith bob rwystr i ledaeniad dy wirionedd, a dwg ni oll i fod o un galon a meddwl yng nghymdeithas dy lân eglwys, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A gweddïwn dros arweinwyr lleol, Cyngor Bwrdeistref Sirol Caerffili a Chyngor Rhondda Cynon Taf yn eu gwaith i ymatal ymlediad y coronavirus yn yr, yn yr ardaloedd hynny. Gweddïwn hefyd dros arweinwyr Senedd Cymru a Llywodraeth Cymru yn ystod yr adeg hon, a'i nifer o benderfyniadau anodd sydd angen ei wneud. Gweddïwn am ddoethineb iddynt weithredu dros lles, dros les pawb, ac yn arbennig dros y mwyaf, mwyaf bregus o fewn i'n cymunedau. O Arglwydd, deisyfwn arnat arwain pawb sy'n lliwio bywyd y genedl hon, enwedig Senedd Cymru a'r cynghorau lleol, fel y bo budd iddynt ar air a gweithred, hyrwyddo cyfiawnder, gwirionedd a heddwch, i gyflawni d'ewyllys di ym mhob peth, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gweddïwn yn yr un modd dros anghenion ein byd, dros mannau sydd wedi eu rheibio gan wrthdaro, dros gwledydd sy'n brwydro yn erbyn y coronavirus a hynny heb yr adnoddau angenrheidiol, dros y bobl sy'n dioddef o ganlyniad i newid hinsawdd. Gweddïwn y gallwn ni gyd weithio dros byd gwell, byd sy'n gwell i bawb, ac nid dros yr ychydig yn unig. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob meddwl o wirionedd a hedd, ennyn yng nghalon pob un wir gariad at heddwch a thegwch, ac o'th oethineb pur a heddychlon, arwain y rhai sy'n ymgynghori dros genhedloedd y byd, fel yr hyrwyddir dy deyrnas mewn tangnefedd, nes llenwi'r ddaear â gwybodaeth o'th gariad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac wrth i'r flwyddyn academaidd newydd ddechrau yn ein prifysgolion a cholegau, gweddïwn yn arbennig heno dros fyfyrwyr, enwedig y rhai sy'n dechrau yn eu blwyddyn cyntaf a'r rhai sy'n dychwelyd, enwedig dan amodau anghyfarwydd y cyfyngiadau sydd ohoni. Gweddïwn dros eu teuluoedd. Gweddïwn hefyd dros waith y caplaniaethau, iddynt fod ym mhresen, yn bresenoldeb Crist ym mywyd y sefydliadau addysgol hyn. Holl alluog Dduw, ffynnon pob doethineb a gwybodaeth, goleuath ysbryd bawb sydd mewn prifysgol, coleg neu ysgol, a chaniatáu iddynt o gynyddu mewn gwybodaeth, gynyddu hefyd mewn dirnadaeth o'th wirionedd di, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac wrth i ni ddod â'n gweddïau i'w terfyn, cymerwn ennyd i gofio y rhai sydd wedi gofyn am ein gweddïau. Dros bawb a fydd yn treulio noson hon mewn ysbyty, cartref gofal neu nyrsio, neu sy'n gaeth i'w cartrefi. Gweddïwn dros bawb sy'n rhoi o'u hamser a'u doniau i ofalu amdanynt, enwedig dros y rhai sy'n rhoi o'u gwirfodd, y gofalwyr anghydnabyddedig. Hollalluog a thragwyddol Dduw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef. Caniatau weddïau dy blant sy'n llefain yn eu hembydrwydd ddyfod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus rho dosturi, rho ryddhad, rho adnewyddiad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Dysg ni Arglwydd daeth wasanaethu fel y rheiddi, i roi heb gyfri'r gost, i frwydro heb ystyried y clwyfau, i weithio heb geisio gorffwys, i lafurio heb ddisgwyl unrhyw wobr ond gwybod ein bod yn gwneud dy ewyllys di, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras, Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Yr oeddent yn canu cân newydd ger bron yr orsedd, y drydedd adnod o'r bedwaredd bennod ar ddeg o lyfr Datguddiad. Un o'r pethau sy'n parhau'n anodd i mi yn ystod y cyfnod hwn o cyfyngiadau Covid yw'r gwaharddiad ar ganu gydag eraill. Wrth gwrs, dwi'n canu ar fy mhen fy hunan o amgylch y tŷ neu pan dwi'n mynd allan am dro. Dwi'n canu'n braf ac yn uchel pan dwi'n gwylio ac yn gwrando ar y podlediadau hyn. Wn i ddim beth mae fy nghymdogion yn meddwl am yr holl ganu ar y Sul sy'n dod o'r ficerdy. Efallai bod nhw'n meddwl bod Côr Caersalem wedi galw heibio am ddishgled o de a chân. Mae canu wedi bod yn bwysig i mi eriôd. Ac fel crwt yn mynd i'r eglwys, y rhannau o'r gwasanaeth o'n i'n hoffi mwyaf oedd y canu. A'r gwir yw, roedd gwell gen ef wasanaeth o'r foreuol neu'r hwyrol weddi oherwydd roedd mwy o ganu gyda'r emynau a'r cantigle nag oedd mewn gwasanaeth o'r cymun. Wrth gwrs, fel plentyn, doeddwn i ddim yn deall ystyr y geiriau i gyd, ond roeddwn i'n ymwybodol a hynny o oedran weddol ifanc mai addoli yr oeddwn i. Mae geiriau a cherddoriaeth oedd y rhain yn cael eu hoffrymu i Dduw, canu hyd at orsedd gras. Nid canu i blesio ein hunain fel gynulleidfa, nac i blesio neb arall chwaith. Nid cyngerdd, nid perfformiad oedd y canu, ond weithred o addoliad, ein gwasanaeth syml i'r Hollalluog Dduw. Wrth edrych yn ôl, dwi'n cofio roedd lleisiau cryf yn y gynulleidfa lle ces i'n magu, a dwi'n cofio bod yna ychydig o gystadleuaeth rhwng ambell un, pwy oedd yn gallu canu cryfach. Roedd mwy nag un eos fach a llais mawr yn yr eglwys. Ond fel plentyn, roedd hwn ond yn ychwanegu at y canu, yn llenwi'r eglwys â sain gorfoledd grymus. Ond wrth edrych yn ôl, gallaf ddychmygu roedd hyn yn dipyn o her i'r organydd oedd â'r dasg o gadw pawb at ei gilydd, enwedig pan oedd mwy nag un llais cryf yn ceisio tynnu'r canu i, i, i wahanol gyfeiriadau. Dwi'n hefyd yn cofio unwaith, sai'n credu roedd llawer yn yr eglwys y bore hwnnw, a mwy na thebyg roedd y prif gantorion yn absennol, a dyma ni'n dechrau canu yr emyn cyntaf. Ond cyn bod ni'n cyrraedd diwedd y pennill cyntaf, dyma'r ffeirad yn codi ei law ac yn gweiddi stop! Mae'r canu 'ma'n warthus. Peidiwch am eiliad feddwl bod eich canu yma yn offrwm deilwng i Dduw. Dechreuwn eto, a'r tro hwn, dwi am i chi wneud ymdrech yn eich canu. Er, oedd yn dipyn o sioc i glywed y ffeirad yn ceryddu'r gynulleidfa gyfan am ganu shimpl, mae ei eiriau wedi aros gennyf. Ac er nad yw canu emynau yn berfformiad nac yn gyngerdd, eto y dylai fod y gore sydd gennym i gynnig i Dduw. Fel dywed y ganfed salm wrthym, Cenwch yn llafar i'r Arglwydd, nid cenwch yn wangalon i'r Arglwydd. Mae chwe mis wedi mynd heibio bellach ers i unrhyw un ohonom ganu mewn cynulleidfa, ac fel mae pethe'n argoeli, mae'n mynd i fod yn amser eto cyn cawn y cyfle i ganu gyda'n gilydd fel gynulleidfa ac fel rhan o'n haddoliad. Tan hynny, bydd yn rhaid i ni fodloni a chanu'n braf ac yn iach ar podlediadau hyn, ein lleisiau unigol yn ein cartrefi ein hunain yn cael eu huno a'u hasio â chân tragwyddol yr angylion a'r archangylion a holl gwmpaeni'r nef. Mae'n rhyfedd, dim ond wrth i ni golli rhywbeth yr ydym yn sylweddoli ei wir werth i ni, a dim ond wrth golli y gallu i ganu gydag eraill yr wyf wedi sylweddoli cymaint y mae canu cynulleidfaol wedi maethu a chynnal fy ffydd a chymaint y mae canu emynau a'r gwasanaethau yn fynegiant o'm ffydd i. Pan ddaw y dydd y cawn ganu gyda'n gilydd eto, melys yn wir fydd y gân. Dyna'r peth am ganu. Mae'r briodas rhwng geiriau a'r gerddoriaeth yn llwyddo i gyffwrdd nid yn unig â'r meddwl ond hefyd y galon ac mae'n medru plymio i ddyfnderau yr emosiynau. Sai'n credu bod yr un weithred arall sy'n debyg i ganu. Pan mae gynulleidfa'n canu, y mae pob un yn gweithio tuag at greu sain gryno swynol. Y mae pob un yn canu'r un geiriau, yn canu'r un dôn i greu un sain, ac eto, y mae pob un yn profi'r geiriau a'r gerddoriaeth yn ei ffordd ei hun. Mae canu gynulleidfaol yn weithred sydd ar yr un llaw yn hynod hynod o bersonol, yr addolwr unigol yn addoli'r duwdod, ac eto mae'n weithred sy'n gwbl gymunedol, y naill addolwr yn helpu'r llall i greu y naws, yr angerdd, yr ymdeimlad sy'n codi calon ac meddwl at y creawdwr mewn mawl a chlod, parch a bri. Nid yw'n dibynnu ar un llais, y mae'n dibynnu ar bawb. Nid ansawdd y llais na'r deall canu sy'n bwysig, ond yr ymdrech, y parodrwydd i ymuno yn y gân, ac i adael i'r enaid ymgolli yn y morio canu, ymgolli yn y dragwyddol gân, sydd y tu hwnt i eiriau, sydd y tu hwnt i melodi a harmoni, y dragwyddol gân o amgylch yr orsedd a'r oen. Ac wrth i mi hiraethu a theimlo'r golled o ganu clodydd Duw gydag eraill, mae'r darlleniad o lyfr Datguddiad yn dod â chysur mawr. Un peth allwn ni fod yn weddol sicr wrth ddarllen y llyfr hwn, er bod canu ar y ddaear wedi distewi am y tro, mae'r nef yn llawn o gân o hyd. Tro ar ôl tro yn llyfr y Datguddiad, fe gawn cyfeiriadau at ganu yn y nefoedd, y mawl a'r clodydd parhaus a offrymir i Dduw ac i'r Oen. Oherwydd ym mhresenoldeb gogoneddus, cariadus y Duwdod, yr unig ymateb yw cân. Dwi'n weddol sicr mai llyfr Datguddiad oedd yn ysbrydoliaeth i emyn mawreddog David Evans, Porthcawl, o ganu bendigedig, a'r cytgan yn adleisio ein testun heno, O ganu bendigedig heb ddiwedd byth i'r gân, fydd canu teulu'r Cadw yng nghôr Caersalem lân. Er gwaethaf yr holl fraw sydd yn Llyfr Datguddiad, nid y braw sy'n ganolog i'r llyfr, yn hytrach, mawl yw prif thema y llyfr hwn. Y mawl, y caiff bawb sy'n dilyn yr oen i ble bynnag yr â a'i galw i ymuno ynddo. Y mawl, am fod i ni waredigaeth, am fod i ni achubiaeth, am fod i ni obaith diderfyn, oherwydd marwolaeth aberthol yr un oen, Iesu Grist, ar groesbren. Mae'r frwydr wedi ei hennill, mae'r gad wedi troi, y mae'r oen wedi gorchfygu. Dyma o hyd yw testun ein cân. Nid oes testun mwy all doddi'r mawr galedwch ein calonnau, nid oes dim arall all ddod â heddwch i'r bron, ond ymddiried yn y cariad dwyfol hwnnw a'n lluniodd, y cariad a orchfygodd, y cariad sydd yn ein cynnal, y cariad sydd yn ein dal. Dyma'r newydd gân sydd o amgylch yr orsedd. Dyma hefyd y newydd gân sydd yn ein calonnau ni. Y gân ni all dim ei dewi, y gân a glywir nid yn unig ar ein gwefusau, ond yn ein bywydau, wrth i ni ymddiried yn y cariad hwnnw. Dyma'r gân. Oherwydd y cyfyngiadau sydd ohoni, mae'n rhaid i ni ganu ar ein ben ein hunain, oherwydd mae'n calonnau yn mynnu ein bod yn ei chanu. Tan i ni gael gyd-ganu unwaith yn rhagor, bawl a chlod ein Duw ni a roen. A phan ddaw y dydd hwnnw, melys fydd y gân, wrth i'n lleisiau a'n calonnau forio canu i'n Duw ac i'w Oen, Iesu Grist, ein Harglwydd ni. Amen. Melys coffadwriaeth Iesu, dwg hyfrydwch pur i'r fron, ond melysach byth na hynny yw ei bresenoldeb llon. Ni chlybuwyd dim cyraeddiad, ni bu fwy na'ch testun y cân, ni chanfuwyd neb tirionach na mab Duw, yr Iesu glân. Iesu gobaith pawb a wylodd ddagrau Tangnefedd Duw, sydd uwchlaw pob deall, a gadwa eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i Fab Iesu Grist ein Harglwydd. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.